vez ar gotañ 'barzh an ti-mañ. Koulskoude, ma lâr a-daol-lomig lammañ e votoù, ya, ha deuomp gant e votoù karr-saout-tout, pri-tout, a-wechoù memes Ha da gouskat gant e votoù. Lâr an dec'h bezañ dimezet gant ar sorser. Ret eo din d'ober gantañ memestra evel amañ. Tud zo en ti? Ya, pelec'h a gav din a vijen genaoueg. Emañ ar Montroulez on a gavat gant va c'hamarad kozh, Yann-Ber. Ha neuze, penaos a kont gantañ? Oh, mat. Ya, he, e-giz al logodenn war un tamm kig-sall. Pedet em eus anezhañ da zont amañ hiziv gant e lein. Da zebriñ kig ha farz. Kig ha farz? Kig ha farz. Piskos kement-all amañ n'eus tamm kig ha farz evit da zebriñ? Ha penaos e vo graet da neuze? Ma dipitus eo avat. Peoc'h da lâret dezhañ chom er gêr. Lask anezhañ er gêr, ar mekanik-se. Oh, ket koulskoude, lask anezhañ da vont memestra. Ha, ha, ha penaos e vo graet ma n'eus tamm kig ha farz ebet? Ah, penaos e vo graet, penaos e vo graet? Lâret vo dezhañ zo kig ha farz da zebriñ. Ha penaos e ma n'eus tamm kig ha farz ebet? Chom a ra job an legumaj boet dec'h. Pa vo Yann-Ber deus taol. A lavarin dit, ket a lomit da gerc'hat ar c'hig a farz. E peseurt kig a farz? Mont er gegin, ober trouz gant ar c'hastolerennoù, ha distreiñ en ur ouelañ, ha lavaret Gouiet eo ar c'hig a farz ganin. Ne chom ket soup an legumaj ket da zebriñ. Gratolez eta? Mont er gegin. Ha goude? Terriñ an asiedoù. Ket. Terriñ ar bolennoù. Terriñ ar c'hastellennoù. Ah, ya, ya. Mont er gegin, ober trouz gant ar c'hastolorennoù. Ha goude? Meus ket soñj. Meus ket soñj, ma distreiñ an ur ouenn. Ah, ya, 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 ah, ya, ya. Mont er gegin, ober trouz gant ar c'hastolorennoù. Distreiñ en ur ouelañ ha lâret kouezhañ dezhe diganin ar patatas kig-sall. Ar patatas kig-sall Kouezhañ dezhe diganin a zo gant Kouezhañ diganin ar c'hig ha farz. Met peseurt kig ha farz? Peseurt kig ha farz? Ma kas ginoet gant. Klev? Eo e Yann-Ber, soñj 'po? Ya, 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 ya. Soñj deus bet. Soñj deus petra, soñj deus petra? Ma kas lampon bras on. Ha deus an ti 'ta! Stag eo hi. N'eo ket leun e gof. Ha neuze, Yann-Ber, penaos a kont galec'h? Oh, etre plad ha ront, derc'hel da vont. Ya, pedet on bet gant Lomig amañ da zebriñ kig ha farz. Plijadur a ra din. Mat en deus graet kwa. Aze 'ta Bon, eo ganeoc'h memes tra. Oh ya, ur bannac'h gwin gwenn evit digrasañ va c'houg. Ur bannac'h gwin ru din-me. Ar gwin gwenn a lak an den war e benn. Ar gwin ru a lak anezhañ war e du. Bon ben, yec'hed mat din neuze, Lomig. Ya. Ah! Naon am eus, ya. Un naon du! Ar c'hwezh vat a zo er gegin. Ar c'hig a farz ivez, war an tan amañ. Ket a lavit da gerc'hat ar c'hig a farz. Peseurt kig a farz? Kae er gegin da gerc'hat ar c'hig ha farz. Peseurt kig ha farz? Kae er gegin da gerc'hat ar c'hig ha farz Ah diouzhtu! ya, ah ya, ya. Mont er gegin, ober trouz gant ar c'hastolodenn. Kae er gegin da gerc'hat ar c'hig ha farz! Da zen d'an eval. Kino a vi ba c'hig. Ah! Ha neuze, Yann-Ber, brav an amzer, hein? Ya, met serr eo an traoù er parkeier. Ya. Ha ne, marc'had ne raio ket kalz a c'hlo ken peogwir ar prezidant kozh Fañch ar Gloz zo aet kuit. Ya, ah, ha bannig glorach e varn, memestra. Ah, ya. Ar saout a zo e kreñv gant an naon. Arabat ober biloù gantañ. Arabat ober biloù gantañ. Spontus! Spontus eo! Petra zo spontus? Kouezhet eo diganin! Kouezhet eo diganin! Kouezhet eo diganin! Ar soubenn legumaj! Kouezhet eo diganin ar soubenn legumaj? Lakaat ar azen ma kasin gisil zo ac'hanout! Petra am eus graet da Aotrou Doue devezh dimezet gant al loen-se? Ha daou-ugent a zo on gantañ. Am eus gwelet bep seurt traoù, bep seurt traoù, ya, bep seurt traoù muioc'h a gav dit memestra. Ha an taol-mañ ma c'had, an da goll va skiant! Setu.